Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телеграфҫӑсем эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Канаш районӗнче пулчӗ. Вӑл агроконференцие хутшӑнчӗ. Унтан маларах вара Чакаҫ ял тӑрӑхне кӗрекен Мӑкӑр ялӗнче пулчӗ. Кунта пурӑнакансем истори тӗпренчӗкне 100 ҫул каялла хӑпартнӑ. Чукун ҫул кӗперне республика шайӗнче тимлӗх уйӑрма ыйтаҫ. Тавралӑха хӑтлӑлатса туризм енӗпе аталанма хатӗррине пӗлтереҫ. Тӗплӗнрех кун ҫинчен пирӗн сюжетра. Чӑваш Республикин чи илӗртӳллӗ кӗтесӗсенчен пӗри Мӑкӑр ялӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Вӑл ырӑ кӑмӑллӑ ял-йышпа, хастар ӗҫченсемпе кӑна мар палӑрса тӑрать. Шӑпах кунта истори пурлӑхӗ шутне кӗнӗ ӗлӗкхи кӗпер вырнаҫнӑ. Паянхи кун тӗлне, паллах, унӑн рейсӗсем тӑрӑх пуйӑссем чупмаҫҫӗ, анчах та пӗлтерӗшӗ кӗперӗн пӗртте чакмасть. Кунсерен кунта туристсем, ҫамрӑк мӑшӑрсем, ытти регионсенче пурӑнакансем килсе сӑн ӳкерчӗксем тӑваҫ. Ҫапла майпа Мӑкӑр ялӗн активлӑ гражданинӗсем кунта ятарлӑ канмалли вырӑн йӗркелеме кӑмӑл пуррине Олег Николаева пӗлтерчӗҫ. Истори палӑкне 1914-мӗшпе 1918-мӗш ҫулсенче тунӑ. Унӑн вӑрӑмӑшӗ 370 метр, ҫӳллӗшӗпе вӑл 34 метр йышӑнать. Регион ертӳҫипе калаҫнӑ май ҫынсем музей йӗркелес тата ҫул юсас ыйтусене те хускатрӗҫ. Эпир Чӑваш Республикинче хамӑр комплекслӑ программӑра туризм енӗпе те нумай ӗҫ палӑртса хунӑ. Вот ҫак Мӑкри ялӗнчи кӗпер, паллах, ҫак енӗпе питӗ асамлӑ та питӗ илӗртӳллӗ объект пулса тӑрать. Ҫавӑнпа та, паллах, ҫак объекта та эпир хамӑр туристсен маршрутне кӗртӗпӗр. Анчах та хӑй объекчӗ юнашар та нумай ӗҫсем тумалла ман шутпа. Ку чӑн малтанах ҫакӑнта килекен халӑх, курма килекен халӑх хӑрушсӑрлӑх мерисене пӑхӑнма пултарчӗ тесе тата унсӑр пуҫне, паллах, экологи нормисене те пӑхӑнма пултарчӗ тесе. Мӗншӗн тесен ҫак тӗрлӗ енлӗ мусора пуҫтарса, ӑна турттарса кӑларасси енӗпе те ман шутпа йӗркелемелле. Паллах, чӑваш сувенирӗсем ҫукки те куҫа курӑнса тӑрать. Ҫак ӗҫсене йӗркелесессӗн ман шутпа кунта халӑха килме те меллӗрех пулӗ тата тата ҫакӑнти ӗҫлекен предпринимательсене валли те интереслӗ те тупӑшлӑ ӗҫ пулма пултарӗ тесе шутлатӑп. Кӑҫалтан Канаш районӗн Централлӑ вулавӑшӗн сӑн-сӑпачӗ улшӑннӑ. Ҫӗнетӳ ӗҫӗсене ирттернӗ хыҫҫӑн Ҫеҫпӗл Мишши 1914-мӗшпе 17-мӗш ҫулсенче вӗреннӗ шкул ҫурчӗнче музей та вырнаҫнӑ. Культура еткерӗн объектне кӗртнӗ ҫурта икӗ ярӑмпа юсанӑ. Ку ӗҫпе Олег Николаев кӑмӑллӑ пулчӗ. Пӗлтер мана тӑван ҫӗршывӑм, хӑҫан кӑтартӑн халӑхна? Ху чӗлхӳне хӑват кӗртмешкӗн тӗнчене килнӗ ывӑлна? Кӑвар чӗре, кӑвар чӗлхеллӗ чӑваш ачи, сассунапа тухсан кунта сана кӗтеҫҫӗ. Килсем, килсем, эс пур, ҫук мар. Кунта реконструкци хыҫҫӑн, паллах, ку кермен питӗ илемлӗ те паха объект пулса тӑчӗ. Ҫавӑнпа та кунта, паллах, ман шутпа, вырӑнта пурӑнакансене те, килсе куракансене те питӗ интереслӗ те питӗ меллӗ объект паянхи кун. Унсӑр пуҫне яланхи пекех кашни районтах эпир ял поселени администрацийӗсемпе тӗрлӗ ыйтусемпе калаҫатпӑр. Ҫак ыйтусем, паллах, пире чӑн малтанах хамӑр халӑха валли йышӑннӑ йышӑнусем мӗнле халӑх патне ҫитнине пӗлсе тӑма, тӗрӗслесе тӑма питӗ кирлӗ. Ӗҫлӗ калаҫу ял тӑрӑхӗн ертӳҫисемпе те иртрӗ. Кунта бюджет юхӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫи те, туризм аталанӑвӗпе ялсенче интернет ҫыхӑнӑвӗн шайне ӳстерес ыйтусем пулчӗҫ. Ял хуҫалӑхӗн аграрисен ыйтӑвӗсене вара муниципалитет ертӳҫисемпе Шӑхасанти культура керменӗн уҫӑ лапамӗнче тишкерчӗҫ. Хӑнасене Канаш районӗн куравӗ тата ҫӗнӗ ҫитӗнӗвӗсен выставкипе кӗтсе илчӗҫ. Олег Николаев республикӑн пилӗк ҫуллӑх социаллӑ экономика аталанӑвӗн ҫул-йӗрӗ ҫинче чарӑнчӗ. Ҫӗнӗ пулӑшу мелӗсем пурри ҫине те тимлӗх уйӑрчӗ. Влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансемпе депутатсем халӑхпа тачӑ ҫыхӑну тытмаллине те тимлӗхлерӗ. Аграрисен халӗ хӗрӳ тапхӑр. Ҫулталӑкӑн пӗрремӗш ҫурҫуллӑхне илес пулсассӑн ҫитӗнӳсем те, тимлемелли самантсем те пур. Ҫакна ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов палӑртрӗ. В этом сезоне нам необходимо убрать урожай. Урожай всех видов культур с площади 472 тысячи гектар в хозяйствах и крестьянско-фермерских хозяйствах. К уборочным работам приступили чуть раньше, чем в прошлом году на 4 дня. Практически месяц, как идет уборочная страда, урожай убран с 42% площадей, зерновые с 30% площадей. Темпы уборки опережают темпы прошлого года. По зерновым и зерновобовым культурам в 1,8 раза, по овощам и картофелю пока немного отстаем, кормов чуть больше на 7%, чем на аналогичную дату годом раньше. По итогам месяца уборочных работ отмечается хороший урожай на зерновых. Рост против прошлого года в среднем на 30%. При такой урожайности, уважаемые коллеги, у нас есть возможность в юбилейный год повторить исторический максимум 1992 года и собрать не менее 1 миллиона тонн зерна. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ял хуҫалӑх отрасльне 1 миллиард тенкӗ инвестици кӗнӗ. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫи вара 17% ӳснӗ. Ҫапах та кунпа кӑна чарӑнса тӑмалла мар, палӑртать министр. По итогам шести месяцев доля прибыльных организаций возросла на 16%. Сегодня есть масса видов господдержки отрасли. Каждое направление имеет срок. Как говорят, куй железо пока горячо, нужно максимально включаться во все виды программ, в том числе и в лизинговые механизмы. Здесь, еще раз напомню, без господдержки рентабельность отрасли 0%. С господдержкой от 8 до 15%. Калаҫӑва Федераци пухӑвӗн пайташӗ Вадим Николаев, республикӑри пысӑк тата вӑтам хуҫалӑхсен ертӳҫисем тата Россельхозбанк ҫӑмӑллӑхӗсене Ирина Письменская пӗлтерчӗ. Паян вара вуншар ӗҫчене тав хучӗсем парса чысланӑ. Вӑл шутра ал сехечӗсене Канаш районӗнче виҫӗ хастар ӗҫчен тивӗҫрӗҫ. Гаврилов Алексей, хресчен-фермер хуҫалӑх ертӳҫи, Василий Давыдов, Киров ячӗпе хисепленекен хуҫалӑхра арманҫӑ пулса тӑрӑшать. Игорь Медаков вара Пионер агрофирмӑра водитель пулса тӑрӑшать. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Блацева. Ҫанталӑкӑн кашни хӗвеллӗ кунне усӑ курса аграрисем уй-хирсенче тӑрӑшаҫ. Мӗн пур тыр-пул лаптӑкӗсен 40 процентне кӗлетсене пухса кӗртнӗ. Администрацин АПК уйрӑмӗ ҫак ӗҫе тимлесех тӑрать. Вӗсемпе пӗрле хуҫалӑхсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тухса кӗчӗ. Киров ячӗпе хисепленекен хуҫалӑхра ӗҫ аван пырать. Ир-ирех комбайнсем ӗҫе пуҫӑнаҫҫӗ, машинӑсем ҫапса илнӗ тыр-пулла тирпейлеме кӗлетсене турттараҫ. Ял хуҫалӑхӗнче кашни ӗҫӗн хӑйӗн вӑхӑчӗ. Ҫавӑнпа харӑсах кӗрхисене акма уйсене хатӗрлеҫ. Паянхи кун тӗлне Канаш районне илес пулсан вӑтам тухӑҫ гектартан 36 центнера яхӑн. Паянхи кун Канаш районӗнче вырма ӗҫӗсем малалла пурнӑҫланса пурӑнаҫ. 9000 те 500 гектар лаптӑк ҫинче вырмаҫӑсем пухса илнӗ. Вӑл 47% шутланса тӑрать. Ҫавӑнпах пӗрлех ака ӗҫӗсем те пуҫларӑмӑр ӗнтӗ. Паянхи кунне 250 гектар кӑса хӑварнӑ. 3 кун пӗрремӗш хуҫалӑхсем пирӗн тухрӗҫ. 6 000 гектар ҫинче кӑҫал акса хӑвармалла. Паянхи кун тӗлне 250 гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Ҫав шутра 10 гектар вӑл кӗрхи ыраш, ыттисем ӗнтӗ кӗрхи тулӑсем. Шанас килет, пирӗн хуҫалӑхсем кӗске вӑхӑтра пӗтӗм вӑйсене хурса акса хӑварасса. Ҫак кун тӗлне кӗрхи культурӑсене акма Канмаш-Агро, Петров хресчен фермер хуҫалӑхӗ, Канмаш-Агро тата Киров хуҫалӑхӗсем тухнӑ. Канашри хыпарсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Блацева. Ҫитес 5 ҫулхи аталану ҫул-йӗрӗ ҫинчен культура юхӑмӗнче тӑрӑшакансем те канашлу ирттерчӗҫ. Канаш хулипе районӗн ӗҫченӗсемпе министр Роза Лизакова тӗлпулу ирттерчӗ. Аталану ҫул-йӗрне хывма малтанах кӑткӑс ыйтусене те хускатмалла, пӗлтерет Роза Михайловна. Культурӑна пысӑк утӑмсемпе аталантарма туртӑм пурри кӑна сахал, укҫа-тенкӗ енчен те пулӑшу кирлӗ, палӑртать министр. Ӗҫченсен ӗҫ укҫин калӑпӑшне те ӳстерсен лайӑх пулмалла. Калӑпӑшлӑ произведенисем хатӗрлесе наци культурине, пуянлӑхне, Раҫҫей тата тӗнче уҫӑмлӑхне илсе тухма тӗллев лартмалла. Ҫак ӗҫе вара меценатсем хутшӑнсан аван пулмалла. Йышӑну тумалли ыйтусем те нумай. Эксперты в части культуры указали, что у нас проблема в том, что при огромной потребности реконструкции, ремонтов у нас нет проектно-сметной документации. Поэтому вот эту проблему мы тоже здесь, конечно, в нашей, ну, в этой презентации, по крайней мере, я решила об этом здесь вам сказать. Идем дальше. Развитие профессионального искусства в государственной культурной политике Чувашии будет в ближайшие годы приоритетом номер один. Я говорю об этом, я заявляю об этом и в интервью, и в ходе этих выступлений, потому что хочу, чтобы вы знали и разделили со мной тоже мою убежденность в том, что по высшим достижениям произведений искусства. Только по высшим достижениям произведений искусства другие народы судят об уровне развития нации. Это значит, что современные деятели искусства должны создавать крупные произведения, именно профессиональные, оперные произведения, рок-оперы, может быть, камерные, инструментальные какие-то произведения, писать больше работ, значит, изобразительного искусства. И мы должны им это заказывать, мы должны у них это приобретать, давать им на это гранты. Механизмы могут быть разные. И вот эта тема очень важна для национальной республики, учитывая то обстоятельство, что мы многие-многие-многие-многие-многие годы не даем государственный заказ композиторам, допустим, на создание крупных вот этих произведений, скажем, оперного искусства. Оперу мы уже не писали 22 года, например. Вот разве это нас характеризует хорошо? Как это может? Потому что придут следующее поколение людей. Когда мы уйдем, все, что останется от нас, это будут произведения искусства. Ҫӗнӗлӗхсенчен пӗри ялсенче культура юхӑмӗнче тӑрӑшакан ҫамрӑк специалистсене льготлӑ кредитсем пама та йышӑннӑ. Апла пулсан вӗсене ҫурт-йӗр туянма е хӑпартма ҫӑмӑлрах пулӗ. Роза Михайловна Канаш енре культура ӑсталӑхӗ ҫине пысӑк витӗм кӳнишӗн, пулӑшса пынишӗн район администраци пуҫлӑхне Владимир Степанова тата Канаш хулин администрацийӗн ертӳҫине Виталий Михайлова тав турӗ. Ӑста специалистсене вара тав хучӗсем парса хавхалантарчӗ. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Блацева. Ҫамрӑк ӑру паттӑрлӑха сума сусан хастарсен ячӗсем нихӑҫан та манӑҫа тухмӗҫ. Уҫырма ял тӑрӑхӗнче ҫак кунсенче вӑрҫӑ ҫулӗсенче пуҫӗсене хунӑ летчик-испытательсене чысласа пӗлтерӳ кӗтесне уҫрӗҫ. 1941 ҫулхи чӳк уйӑхӗн 13-мӗшӗнче вут-ҫулӑмпа хыпнӑ самолета ял-хула ҫине ӳкме парас мар тесе летчиксем чӑн паттӑрлӑхӗсене кӑтартнӑ. Аслӑ Отечествӑллӑ вӑрҫӑ пуҫлансан пӗтӗм ҫӗршыв тӑшманпа кӗрешме кар тӑнӑ. Салтаксем фронтра пулсан тылра юлакансем производствӑра, станоксем ҫумӗнче, ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшнӑ. Тӑшманпа кӗрешме, паллах, ҫӗнӗ техника та кирлӗ пулнӑ. Шӑпах 1941 ҫулхи чӳк уйӑхӗн 13-мӗшӗнче 81 номерлӗ авиаци дивизийӗне кӗрекен 433-мӗш авиаци полкӗн летчик-истребителӗсем Канаш хули ҫумӗнче ҫӗнӗ двигатель лартнӑ ТБ-7 бомбардировщика тӗрӗсленӗ. Вӗсем ҫула Хусан хулинчен тухнӑ. Экипажра ҫичӗ ҫын пулнӑ. Пӗр двигателӗ ҫунма пуҫласассӑн парашютпа сиксе виҫҫӗшӗ кӑна ҫӑлӑннӑ. Ҫак информацие паян Евгений Шумилов Чӑваш Республикин шырав отрячӗн председателӗ пӗлтерчӗ. В конце 2019 года, то есть мы уже знали, кто, что, как. И когда, когда публиковал я материал Советской Чувашии, то есть для меня было практически понятно, кроме одного случая, мы не знали о судьбе военного представителя, который летел на этом самолете, упал с 1 километра и остался живой. То есть, когда его отправили в один из наших двух госпиталей в Канаше, там зафиксировали, что у него просто легкие ушибы. То есть он отделался ушибами. Бывает такое чудо. Но вот дальнейшую судьбу мы его выяснить не смогли. Мы не знаем пока, где он потом он был, какую жизнь прожил, где работал, служил и так далее. То есть, в принципе, все это известно. Но многие нюансы до сих пор для нас не ясны. Например, один из четырех двигателей самолета не обнаружен до сих пор. Как народ тогда зафиксировал это событие, мы тоже не знаем. То есть рассказы старожилов пока у нас не собраны, не сосредоточены. Вот в этом плане ваше сообщение, скажем, в средства массовой информации, по местному телевидению, который у нас народ, особенно в деревнях, достаточно активно смотрит, это очень важно и значимо. То же самое, когда вот тут стоит указатель, люди будут смотреть, останавливаться, будут задаваться каким-то вопросом, тоже это будет выявлять какие-то интересные моменты в изучении, в исследовании того или иного происшествия, которое случилось. Паян кунта паллах ҫак пархатарлӑ ӗҫе йӗркелесе пурнӑҫа кӗртекенсем. Мы помним Канаш пӗрлӗхӗн пайташӗсем. Йышлӑн пухӑнчӗҫ. Социаллӑ сеть витӗмӗпе вӗсем ырӑ ӗҫсем туса ҫынсене пулӑшма хатӗр. Асӑрхать пӗрлӗхе ертсе пыракан Максим Ильин. Дмитрий Трофимов та ҫак ушкӑнӑн активлӑ хастарӗ. Летчиксем паттӑрсем уже шутласан пирӗн хула ҫине самолет ӳкме паманшӑн вӗсене асра тытмалла вӗсене. Эпир пирӗн проект ячӗ, акци ячӗ «Память сильнее времени». Уна эпир мӗн тӑватпӑр, ҫынсем асра тытчӑр, пӗлччӗр, тытчӑр. Мӗн пулни 74 ҫул каялла. Экипажӑн командирӗ Немов хушаматлӑскер самолетран юлашкинчен сикнӗ, анчах та хӑтӑлайман. Уй сиксен ҫынсем курнӑ то, что ун парашючӗ и тумтир ҫунма пуҫланӑ. Хӑтӑлса ӳкмен юлман. 23 январьте 2020 ҫулта Хусан Арскра Тутар Республикинче уҫнӑ памятник. Ҫав ку самолетпа вилнӗ экипажра экипажӗн аса илме. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче пулса иртнӗ трагедие Уҫырма ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем курнӑ, ачисене каласа хӑварнӑ. Ҫак самолет ӳкнине астумаҫҫӗ. Пӗр бабушки каласа пачӗ, что вӑл самолет ӳксессӗн пирӗн ял хӗрарӑмӗсем, ҫак хӗрарӑмсем мар, чухнесем хӗрачасем, 26-мӗш, 29-мӗш ҫулсем ҫанта парашют тупса, парашютне киле илсе килсе ҫав парашютран кӗпе ҫӗленӗ, юбка ҫӗленӗ, саппунсем ҫӗленӗ. Мӗншӗн тесен вӑл вӑхӑтра кӗпе-йӗм ҫӗлемелли пир анчах пулнӑ. Вӗсемшӗн вӑл питӗ пысӑк праҫник пулнӑ. Ну, калаҫҫӗ, что вӑл парашюта кайран шыран тесе тупайман. Ну, вӗсем ҫамрӑксем шарламан ӗнтӗ. Вот. И унсӑр пуҫне пирӗн ял ҫумӗнче вӑл Канаш территорийӗ пулать, пластмасс завочӗ пулнӑ. Ҫав пластмасс завочӗ хыҫӗнче пирӗн промогород текен участок пулнӑ. Ҫав участокра купӑстасем ӳстернӗ, кишӗрсем ӳстернӗ, уйрӑмах ытларах купӑста ӳстернӗ, потому что купӑстана юратса ҫинӗ пурте. Ҫав купӑстана, ҫав промогородран пуҫтарнӑ купӑстана пластмасс заводӗнче ӗнтӗ тӑварланӑ. Вот ҫав вӑхӑтра, ӗҫленӗ вӑхӑтра ҫавӑнта ӳкет пӗр самолет тоже. Кукурузник, наверное, пулнӑ вӑл. Ҫав самолет ӳкет промогорода и хӑйӗн ҫунаттипелен лектерет икӗ ҫамрӑк хӗрачана. Вӗсенчен пӗри вӑл Михайлова Клавдия, ун халь тӑванӗсем пурӑнаҫҫӗ ялта ӗнтӗ, и тепри Гаврилова Клавдия. Вӗсем иккӗшне те сразу вилсе каҫҫӗ. Ку историне пире темиҫе ҫул каялла ял историпе интересленнӗ чухне Григорьева Нина каласа панӑ. Вӑл Григорьева Нина ӗҫленӗ тоже ҫав хӗрсемпе пӗрле, ҫавӑнта пӗр йӑран ҫинче ӗҫленӗ. Темшӗн вӑл айккинелле кайнӑ та вӑл килнӗ ҫӗре уже самолет ӳкнӗ. Вот ҫавӑн пек историне каласа панӑ. Вот урӑх никамах та ним те пӗлмест. Интереслӗ ҫавӑнпалан ҫак стенда, ҫакӑнта ҫакни вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ, питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет ман поисковиксене. Вот унта Янкӑлч шкулӗнчен ӗҫленӗ Шумилова, потому что вӑл интереслет. Халь вӑл ҫак материалсем архивсенче, мӗнсенче тупма питӗ йывӑр, ҫуккӑ. Вот. И шутлап ҫак вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ. Как раз вӑл ларать автобус ҫаврӑннӑ вӑхӑтра. Кунта килеҫҫӗ, сада нумай ҫын килет коллективный садсене. Вот. И ҫакна пӑхса вӗсем, может, кам та пулсан интересленсе шырама пултарать ҫав самолет ӳкни вырӑнне. Халь тӗрӗссипе каласан, унта тупайман терӗ Шумилов каларӗ, тупайман даже двигательсе тупман. Темиҫе метр ҫӑра тарнӑшне анса кайнӑ халь вӑл. И вот ҫак пин Уҫырмари волонтерсем, поисковиксем, может, ҫав ӗҫе туса ирттерессе шанас килет. Канаш районӗн шкулӗсем ҫумӗнче вырнаҫнӑ шырав отрячӗсем тата волонтерсем Тӑвай районӗнчи ҫамрӑксемпе те хутшӑнсах тӑраҫ. Пулӑшу кӗтекенсем патне васкама, ырӑ ӗҫсемпе савӑнтарма асӑннӑ ушкӑнӑн пайташӗсем яланах хатӗр. Проект «Мы помним Канаш Чувашия». Наша задача, то есть, состоит в, ну, увековечении памяти. То есть уже само сообщество существует уже, ну, седьмой год, скажем, да, так где-то около 7 лет. Вот. Занимаемся мы увековечением памяти, то есть вот как сегодняшнее же мероприятие, то есть мы ну, прибираем, допустим, могилы, значит, приводим в порядок могилы, захоронения, памятные места, значит, погибших солдат. Тесно сотрудничаем также с ветеранскими организациями города Канаш. Это Союз Афганистана, Союз ветеранов боевых действий в Афганистане и Чечне. Вот. Значит, Также поддерживаем добрые, теплые отношения с родными погибших солдат в локальных конфликтах, Канаш-Канашский район в основном. Также стараемся по всей Чувашии ездить, знакомиться с родными погибших солдат, оказывать какую-то моральную, также физическую поддержку где-то, ну, в любых их просьбах пытаемся осуществить, ну, какую-то от себя дать помощь, так скажем. Вот. Сегодня мы здесь открыли такой информационный щит в память о трагедии, давней трагедии, которая произошла в 1941 году, 13 ноября. Мероприятие пухӑннӑ хӑнасем хастарсене пархатарлӑ ӗҫ тунишӗн тав сӑмахӗсем каларӗҫ. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Блацева. Уҫырма ялӗ. Хисеплӗ телеграфҫӑсем ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.